Бадмаева Баярма Жигмидоржиевна, Агын тойрогой Уртын нютагта түрэһэн би. Тиигээд һургуулияа дүүргээд лэ, Агын багшанарай педучилище ороод, тэндэ 4 жэл һураад, үшөө саашань һураха һэдэлтэй Улаан-Үдэ ерээб. Тиигээд Улаан-Үдэдэ хаана һураабта, хэды жэл соо? Улаан-Үдэдэ Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин буряад хэлэ бэшэгэй факультедтэ ороод лэ 5 жэл һуража гараһан би. Юундэ та иимэ мэргэжэл шэлээбта, багша болохомни гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Би багша жааханһаа болохоо һанадаг байгааб. Багша гү, али эмшэн болохоо һанадаг байгааб. Тиигээд минии багшанар, жаа байхадам зааһан багшанар, педучилищедэ һурахадамни зааһан багшанар намда ехэ нүлөө үзүүлээд лэ, багша болоод, энэ гушаад жэл хүдэлжэ байнаб даа. Тиигээд өөрынгөө гэр бүлэ тухай хөөрэжэ үгыт даа. Эжытнай юу хэдэг байгааб, абатнай юу хэдэг байгааб, гаралсаан хүбүүд басагад юу хэдэг байгааб? Аха. Минии эжы аба 10 хүүгэдые түрэһэн. Тиигээд хүдөө нютагта хонишоноор хүдэлөө. Олон жэл хонишоноор хүдэлөө. Тиигээд хүүгэдүүдтээ һургуули хэгты, дээдэ һургуулитай бологты гэжэл манда хэлэдэг байгаа. Тиигээд дүрбэн басагадынь хуу багшанар болоо. Тэрэнэй тоодо бишье баһа багша болоод лэ хүдэлнэб даа. А ондоо үхибүүд? Ондоо үхибүүд ондоо мэргэжэлнүүдтэй, бухгалтершье байха, агрономшье байха. Тиигээд яһала хуу мэргэжэл абаһан. Эжы абамнай хони адуулжал бүхы наһаараа мандайнгаа хоолой тэжээжэ ябаа. Тиигээд бидэниинь хуу һургуули һудартай болоод лэ, өөрын мэргэжэлтэй болонхой. Хэды басагад, хэды хүбүүд? Хоёр хүбүүд, найман басагад. О, ничего себе. Тиигээд хэр байгааб тиимэ ехэ гэр бүлэдэ, үндэһэдэтнай? Гоё байгаа, гоё байгаа. Бултадаа эбтэй эетэйгээр лэ ажалаа хэхэш даа, хэшээлнүүдэйнгээ һүүлээр. Томонууднай жаануудаа хуу хүмүүжүүлхэ, эжы аба сүлөөгүй ходо байха. Тиигээд лэ хүгшэн эжытэеэ бидэ тиигээд лэ хуу бэе бэеэ хүмүүжүүлээд лэ, бэе бэедээ туһалаад лэ, биниинь тэдээнээ һуулгаад лэ, һургуули гэжэ наадахаб, багша боложо жааханһаа наадаад лэ, тэрэмни энэ бэелүүлэгдэшөөл даа. Тиигээд та хэлээт, Улаан-Үдэдэ һураад гэжэ, тиигээд һүүлдэ Улаан-Үдэдэ һургуулияа дүүргэхэдээ, ну, дээдэ һургуулияа дүүргэхэдээ хаана хүдэлөөбта, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Дээдэ һургуули дүүргээд лэ, тон түрүүн энэ 33-дахи һургуули ерээб. Тиихэдэ гимнази бэшэ, һургуули байгаа. Тиигээд энэ һургуули ерээд лэ, буряад хэлэнэй багша болохомни гэхэдэмни, тэрэ үедэ директор Дарима Константиновна намайе «Зай, хүдэлыш даа» гээ. Тиигээд лэ энэ 32 жэл соо буряад хэлэ заажа, энэ хотын үхибүүдтэ заажал ябанаб даа. Тиигээд ондоо мэргэжэл шэлэхэ гэжэ танда ухаандатнай ороһон байгаа гү, али ганса багшаараа? Ороһон байгаа, тэрэ һургуулида һуража байхадамни эмшэн баһал һайн мэргэжэл гэжэ тоолодог байгааб. Хүгшэн эжынгээ эбдэхэдөө, би эмшэн болоод лэ танаа аргалхаб гэхэш. Тиигээд энэ багшын ажал ехэ харюусалгатай, ехэ буянтай, бурхантай ажал гэжэл тоолоод лэ, ухаагаараа түйжэл лэ, тэрэ багшанарай һургуулида ороһон байгаал даа. Тэндэһээ эхилээд лэ энэ багшын ажалгүйгөөр байжа шадахаа болёоб. Мэдүүл соо три үгэ. Три как будет? Подскажите. Гурбан. Гурбан үгэ. Ага. Переведи, пожалуйста, то, что нам Жил сказал. В этом предложении три слова. В этом предложении три слова. Бэрхэш даа, Амжил. Ага, следующее предложение. Минии аба Боты гэжэ нэрэтэй. Сперва переведи это предложение. Минии аба Бата гэжэ нэрэтэй. Моего папу зовут Бата. Манай гимназида нэгэдэхи ангиһаа юһэдэхи анги болотор буряад хэлэ үзэнэбди. Тиигээд анги бүхэндэ 2 саг үгтэдэг. Тиигээд яһала бэрхээр номоо үзөөд лэ, энэ 2 саг соогоо яһала буряад хэлэтэйхэн болоод лэ гарадаг. Юһэдэхиеэ дүүргэхэдөө бэшэмэл даабари дүүргэдэг, тиигээд лэ аттестат соонь сэгнэлтэ табигдадаг. Мүнөө ямар ангида хэшээл боложо байнаб, тиигээд энэ анги тухай юун гэжэ хөөрэхэ байнабта, хөөрэжэ үгыт даа. Энэмнай зургаадахи анги. Яһала бэрхэ хүбүүд басагад номдоо оролдожо номоо үзэдэг, гэрэйнгээ даабари бултыень дүүргээд ерэдэг. Тиигээд дуушье дууладаг хүнүүд байха, эндэмнай шүлэгшье уран гоёор уншадаг үхибүүд байха. Иимэл зургаадахи класс лэ даа. Зургаадахи В класс. Тиимэ гү? Багшанаршье, үхибүүдшье зунайнгаа амаралтада гарадаг. Тиигээд зунайнгаа 3 һара соо амараад, сентябриин 1-ндэ гэдэшэ ажалдаа ороходо хүшэр байдаг гү, үгы гү, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Бидэ августын тэн багаар ажалдаа гарадагбди. Тиигээд тэрэ хахад һарын турша соо үхибүүдэйнгээ ерэшэтэр яһала амаралтынгаа һүүлээр юундэ, ажалдаа ороод лэ, яһала даданги болоод лэ, тиигээд энэ хэшээлнүүдээ эхилнэбди. Тиихэдээ тэрэ дэн хүндэ бэшэ. Гэнтэ орошоо һаа, сентябриин 1-һээ хүндэ байжа магад, харин бидэ эртэнһээ гараад, уже тэрэ ажал хүдэлмэриеэ хуу түхеэрээд байнабди. Тиихэдээ бараг. Октябриин 5-да багшын үдэр тэмдэглэдэг. Энэ үдэр танда ямар удхатайб гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Досоотнай энэ үдэртэ юун байдаг бэ, хөөрэжэ үгыт даа. Багшанарай һайндэр гэжэ тээ бүхы энэ манай ород гүрэндэ тэмдэглэнэ. Тиигээд хүн бүхэн өөрын багшатай. Бишье, багшашье һаа, өөрөө олон-олон багшанартайб. Тэрэ багшанарайнгаа урда би лэ доро дохижо ябадагби. Юундэб гэхэдэ, энэ минии хуби заяанда ехэ нүлөө үзүүлээ. Тиигээд мүнөө өөрөө багша болоод байхадаа, энэ һайндэрые тэмдэглэдэгбди. Би өөрынгөө багшанарые баһал амаршалдагби. Тиигээд энэ һургуулииншье ганса багшанар бэшэл даа, энэ бүхы наһандамнай олон хүнүүдтэ багша гэжэ хүн заал һаа байдаг. Тиигээд лэ энэ багшын һайндэр ехэ удхатай һайндэр. Һүүлшын хонхо гэһэн һайндэр танда ямар удхатайб? Һүүлшын хонходо 11-дэхи класснай һургуулитаяа хахасана. Тиигээд дахин эндэ һургуулида ном үзэхэеэ ерэхэгүйбди, айлшан лэ мүн лэ ерэхэбди гэжэ һанахада, досоонь уяраад абадаг. Тиигээд энэ ехэ гоё, сэдьхэлэй хүдэлгэмөөр һайндэр болодог. Ород юм бэ, лесоруб гэжэ, тэрэ выражени тухай хөөрэжэ үгыт даа, хайшан гэжэ ойлгонобта? Мүнөө лесоруб гээд харахада, класс бүхэнһөө ондоо байдаг. Заримань нээрээшье тэрэ одоол бултадаа гараа үргөөд лэ орой иижэ байха. Заримань мэдээшье һаа абяагүйхэн, намһаа саагуур гээд һуужа байха. Тиимэ, адли бэшэ. Һурагшадай түрэлхи танда хонхододог гү, юун гэжэ хэлэдэг бэ, хөөрэжэ үгыт даа, хайшан гээд тэрэ түрэлхидөөр та хөөрэлдэдэг бэта? Һурагшадай гэртэхид хонходохо, оройшье сагта хонходоһон болохо, ну, элдэб ушар болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд ехэнхидээ тээ баяр баясхалан хүргэхэ, манай үхибүүдымнай иигээд хаража ябанат даа гэхэ, багшанарай һайндэртэ ехээр лэ хонходожо амаршалдаг. Манай багша эгээн бэрхэ гэжэ байжа хэлэхэ. Тиигээд лэ гэртэхин гээшэ тээ энэ үхибүүдээ мандууда асараад лэ, энэ һургыт даа гэхэдэнь, бидэ тиимэ уялгатай лэ ажалшад болонобди даа. Энэ 33-дахи гимназиин дарга тухай хөөрэжэ үгыт даа. Хэн бэ, ямар зантайб, тэрээн тухай? Манай һургуулиин дарга Балданова Наталья Владимировна, энэмнай залуу, урагшаа һанаатай, эрдэм мэдэсэтэй, ехэл бэрхэ даргатай болообди. Энэ багшамнай 3-4 жэл ажал хэжэ байна. Тиигээд ерэм сасуугаал энэ һургуули өөдэнь татажал, хуу шэнэлжэ, ехэ һонин-һонин юм ажал ябуулжа байна. Тиигээд багша болохоёо байһан үхибүүдтэ юун хэлэхэ байнабта, нэгэ заабари, зүбшөөл үгыт даа. Мүнөө үедэ багша болохоо һанаһан үхибүүд үсөөншэг, сэхынь хэлэхэдэ. Тиигээд би хэлэхэ байнаб, багшын ажал ехэ буянтай ажал. Тиимэһээ энэ багшын дээдэ һургуулида, багшанарай колледжтэ ороод лэ, эрдэм мэргэжэлтэй болоод, һургуулинуудта ерээд хүдэлхэдөөл, ойлгохот, Энэмнай ямар һайн ажал гээшэб гэжэ. Тиигээд үхибүүд перемендэ амарна, а та перемендэ юу хэдэг гээбта, багшанар? Энэ забһарай болоходо багшанар нүгөө хэшээлдээ бэлдэхэ. Тиигээд лэ энэ олон үхибүүд ерэхэ, асуудалнууд дүүрэн, хэхэ ажал дүүрэн байха. Тиигээд хонхын болоходо лэ нүгөө хэшээлшье эхилшэхэ. Тиигээд һургуулиһаа эгээ үдэшэдэ хэды сагта ябаһанта, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Тиигээд юундэ тиимэ орой болотор байгаабта, хөөрэжэ үгыт даа. Тэрэ ушар тухай. Би энэ үглөөнэй 8-һаа үдэшэлэнэй 7 болотор хүдэлдэг би. Энэ хэшээлнүүдни түрүүшын сменэдэ болодог, хоёрдохи сменэдэ болохо. Тиигээд лэ һүүлшын хэшээл 7 сагта дүүрэдэг. Тиигээд 7 сагай һүүлээр гүйгөөд гараад ябашагүй, эндээл баһа. Бүхы юумэ эмхилхэш, заахаш, тиигээд үглөөдэрэйнгөө хэшээлнүүдтэ бэлдэхэш, тиихээр нэгэ 8 багаар лэ арай шамай гаражал гэртээ ябадаг. Тиигээд амарангүйгөөр хүдэлнэт болоходо, тиимэ гү? Бямба гарагта гарагай нэгэндэ амарнабди. Тэрэ хоёр үдэр амараад лэ, шэнэ шадалтай болоод лэ, дахин. Тиигээд ойлгооншьегүй байтаршни уже май болошоод байха. Тиигээд май соо отпуск эхилхэнь гээд лэ хүхюутэйнүүд ажалаа хэдэгбди. Тиигээд үшөө нэгэ багша тухай нэгэ һонин удхатай мэдүүлэл хэлыт даа манай харагшадта. Буряад арадта багша гэжэ үгэ ехэ удхатай үгэ. Ганса тэрэ ном заадаг багша бэшэ, тэрэ ламанарнай, бултадаа эдэмнай багшанар болоно ха юм даа, баһал ном заадаг. Тиигээд буряад арад зон багшые ехээр хүндэлдэг байһан. Урдандаа тэрэ ябаган багша гээд тэрэ эрдэмтэй номтой хүнүүд үхибүүдтэ заадаг байгаа. Эдэ зониие ехэ хүндэлхэ, сайлуулха, дээлүүлхэ, бэлэг бариха. Тиигээд энэ ёһо заншалнай үргэлжэлжэл, багшанарые хүндэлжэл ябаа һаань, арад зоной ехэл һайн байгаа гэжэ һананаб. Эхилээ бэшэ гү? Звонок же был, да, ребята? Но, был. Ага. Һара үдэрөө бэшэгты. Записываем дату. Красиво пишем. Тон түрүүн һургуулида ерэхэдээ тээ залуу байгаа гээшэ аабза даа. Тиигээд бүхы юумэн хуу түрүүшынхиеэ, хуу шэнэ, олон үхибүүд, тиигээд лэ нэгэ бага бахардааб. Тиигээд үдэр бүрил һураад лэ энэ ажалдаа, тиигээд үхибүүдтэй хүдэлхэдэ ехэ сэдьхэлдэ урин байдаг. Эдэмнай ходо маанадта туһалжа, ходо маанадһаа та хэрэбта гэжэ һуража байхадань лэ бидэ эльгэ зүрхэмнай хуу хайлаад лэ тэдэнтэй эрдэм ном зааха гэжэ оролдожол бүхыгөөрөө байдагбди. Хайшан гээд та нэгэ газарта аяар 30 жэлэй туршада хүдэлнэбта, хөөрэжэ үгыт даа. Эндэһээ ондоо һургуули ошохомни али мэргэжэлээ андалдахамни гэжэ тиимэ ухаан бодол танда ерэһэн байгаа гү? Үгы, энэл һургуулида ороходоо эндээл хүдэлхэб гэжэ бүри хатуу зорилго табяад лэ эндээ хүдэлөөлди. Тиимэ ондоо тээшээ ошохо, ондоо мэргэжэл шэлэхэ гэһэн бодол намда оройдоошье түрөөгүй. Ага, тиигээд 30 жэлэй туршада нэгэ газарта хайшан гээд хүдэлнэбта, хөөрэжэ үгыт даа. Потому что зарим хүн нэгэ газарта 2-3 жэл хүдэлдэг, а та аяар 30 жэлэй туршада хүдэлжэ байнат. Энэ 30-аад жэл соо элдэб юумэнүүд болоо, түрүүн ехэ хүндэшье байгаа. Һүүлдэнь олон жэл соо хүдэлөөд байхадаа намда бэлэн болоо. Тиигээд лэ энэ үглөө бүри ажалдаа ерэхэдээ лэ һанадаг би, ажал гээшэ жаргал, багшын ажал гээшэ бүри ехэ жаргал гээд лэ урагшаа шуумайдаг лэ даа. Тиигээд багшын мэргэжэл юугээрээ эгээ гоёб, хөөрэжэ үгыт даа, юуниинь гоёб энэ мэргэжэлэй? Багшын ажал, буряад хэлэнэй багшын ажал үхи хүүгэдтэ, ну, ургажа ябаһан улаан бургааһадта гансашье эрдэм ном зааха бэшэ, тэрэ ёһо заншал, түүхэ домогуудые хөөрэнэбди. Тиигээд лэ ехэл һонирхолтой ажал. Тиигээд энэ үхибүүднай баһа тэрэ өөһэдын хандаса байна үхибүүдээ. Тэрээхэн һайнаар хандахадань, бүри ехэ дали ургаад лэ, бүри бэрхээр хүдэлхэмни, бүри ехэ эрдэм заахамни гээд оролдонобди. Тиихэдээ багшанар гээшэ хододоо залуу ябадаг. Юундэб гэхэдэ, энэ залуушуултай хүдэлнэ. Тиимэ лэ даа. Багшын мэргэжэлдэ юуниинь хүшэр байха гээшэб даа? Багшын ажал хүшэр юумэн олон, олон. Тон түрүүн харюусалга байна. Гэртэхинэй урда, өөһэдын, үхибүүдэй урда харюусалга байна. Тиигээд баһал элдэб үхибүүд дайралдана гээшэ ааб даа. Тэрэ зүрхэ сэдьхэлээ хүдэлгэһэн, нэгэ һанаанда дарагданги тиимэ үхибүүд ябадаг. Тиихэдэнь тэдэниие дэмжээд лэ, зүг тээшэнь харгыень заагаад лэ, хэршье хүшэр хүндэ байгаашье һаань лэ, оролдоод лэ, һүүлдэнь тэрэ үхибүүдшни томо болоод, һургуули һудар хээд, гэр бүлэтэй болоод ерэдэг. Ерэхэдээ лэ: «Багша, та манда тиижэ хэлээ һэнта», — гэдэг. Тиихэдэнь лэ тэрэ урма баяр түрэнэл даа. Хэршье хүндэ байгаа һаань. Баяртай, шангаар хэлэ. Баяртай. Аха, юун гэнэб баяртай гэхэдэ? До свидания. Хэды мэдүүл, энэ мэдүүл соо хэды үгэ байна? Энэ мэдүүл соо нэгэ үгэ. Нэгэ үгэ байна. Аха, нэгэ үгэ. Предложение. Умеем? Умеем. Теперь давайте повторим. Как будет предложение по-бурятски? Мэдүүл. Мэдүүл. Слово. Үгэ. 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 И буква? Үзэг. Үзэг. Теперь я буду говорить словосочетание. Та өөрөө ямар хүсэлтэйбта, ородоор хэлэнэбди, мечтатнай юун? Энэ нэгэ бага орёо асуудал, тиибэшье минии хүсэл хадаа энэ манай шабинарай эжы абанар бултадаа хуу энэ Амгалан тэнгэри доро ажаһуужа, дайн дажар дүүрэжэ, абануудынь, ахайнарынь бултадаа хуу гэр бүлэтэеэ сугтаа байха гэжэ тиимэ намда ехэ хүсэл байдаг. Юундэб гэхэдэ, манай һурагшануудай олон абанууд хуу баруунтай. Тиигээд ехэ досоогоо сэдьхэлээ хүдэлгэнги тиимэ үхибүүд олон мүнөө сагта болошоо. Тиигээд тэрэ ехэ хүсэл байна, тэрэ дэлхэй дээрэмнай дайн дажар болонгүй, хуу амиды мэндэ, эбтэй эетэй лэ һууха гэжэл даа.